Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum'a hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda dünyanın en zeki 10 köpek türünü listeledim. Bakalım en zeki köpek ırkı hangisiymiş? Tersten başlıyoruz. Listemizin 10. sırasında Avustralya çoban köpeği var. Uzun yıllardır en çok kullanıldığı yer inek sürülerine kılavuzluk yapmak. Bu nedenle de kendi kendine karar verme yeteneği oldukça gelişmiş. Ayrıca çok da düzenli bir tür. Öyle ki yavruyken oynadığı oyuncakları sonrasında götürüp yerine bırakıyor. 9. sırada Rottweiler türü köpekler var. İnsanlara bazen sebepsiz yere saldırdığı için aslında korkutucu bir tür. Ancak iyi bir eğitim geçirdiğinde kılavuz köpek veya polis köpeği olarak kullanılıyor. Zekasının yanı sıra cesareti ve koşulsuz sadık olmasıyla da ünlü. En zeki köpek türleri listesinin 8. sırasında Papillon cinsi var. Görüntüsü hiç öyle değil ama gerçekte saldırganlığıyla tanınıyor. Sahibini çok fazla sahiplendiği için onun başkasıyla iletişim kurmasına tahammülü yok. Öte yandan zekasından ötürü eğitilmesi çok kolay bir hayvan. 7. sırada sevecenliği ve sabrıyla ünlü bir köpek var. Labrador. Dünyanın en yaygın köpek ırklarından biri. Çocuklarla arası çok iyi olduğu için yaygın bir aile köpeği. Koşuşturmaya bayılıyor. Aklınızda olsun. Hareket etmesine imkan sağlamazsanız hemen kilo almaya başlıyor. Zeki köpek ırkları listemizin 6. sırasında Shetland çoban köpeği var. Sahiplerinin iddiasına göre insan kadar zeki bir cins. Yüzlerce koyundan oluşan bir sürüyü tek başına yönetebiliyor. Sadık ve arkadaş canlısı olmasına karşın çocuklarla arasının pek iyi olmadığını söylemem lazım. Korkusuzluğu ile ünlü olan Doberman listemizdeki en zeki 5. cins. Bekçi köpeği deyince akla gelen ilk isim. Saldırganlığıyla çok meşhur. Öte yandan profesyonel birinden eğitim aldığında iyi huylu bir aile köpeği olabiliyor. Hatta bazıları öyle sakin oluyor ki sahipleri köpeğimde bir sorun mu var diye endişelenip veterinere götürüyor. 4. sırada en sevilen köpek ırklarından biri var. Golden Retriever. Dünya üstündeki en sevecen, sadık ve sabırlı köpek türü. İnsanlarla, özellikle de çocuklarla ilişkisi mükemmel. Bu yüzden de ev köpeği deyince akla ilk o geliyor. Zekalarından ötürü haliyle eğitilmesi de çok kolay. Şimdi geldik en zeki 3 köpek ırkına. 3. sırada tanıdık bir isim var. Alman kurdu. Çok zeki, cesaretli, koruma içgüdüsü yüksek bir ırk. Çocuklarla ilişkisi mükemmel olduğu için iyi bir aile köpeği. Ancak evde boş oturmayı hiç sevmiyor. Ona bir iş verdiğinizde huzurlu ve mutlu oluyor. Polis köpeği olarak görevini layıkıyla yerine getiriyor. Kolay eğitildiği için sinema filmlerinde de çok başarılı. 2. sırada sürpriz bir köpek türü var. Kaniş. Çok zeki olduğu için eğitilmesi aşırı kolay. Zaten bu nedenle sirk gösterilerinde en çok onlara rastlıyoruz. En büyük düşmanı yalnızlık. Onu evde yalnız bıraktığınızda camda yolunuzu gözlüyor. Bekçi köpeği olarak da işe yarıyor. Ama tabii hırsızı korkutmakta değil, sizi haberdar etmekte başarılı. Ve geldik dünyanın en zeki köpek cinsine. Hangi tür dersiniz? Biraz düşünün bakalım. Söylüyorum, İskoç çoban köpeği. Ülkemizde Lassie olarak da tanınıyor. Öyle zeki ki mutlu olabilmesi için mutlaka daimi bir işe ihtiyacı var. İskoçya'da yüzlerce hayvandan oluşan sürüler ondan soruluyor. Ev köpeği olarak pek ideal değil. Çünkü çok enerjik olduğu için sürekli hareket halinde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir ilginç bilgi videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.